Selamat berjumpa kembali di dalam ruangan saluran YouTube saya. Terima kasih karena setia menonton. Terima kasih juga kepada yang sudah subscribe. Oke, hari ini kita berpeluang untuk bercerita berkaitan dengan penyakit buah pinggang ataupun chronic kidney diseases. Dalam bahasa Inggrisnya dipanggil CKD. Bahasa Malaysianya dipanggil penyakit buah pinggang. Oke, kadang-kadang bila orang risau tentang penyakit buah pinggang ini, dia akan terus terfikir mengenai dengan pinggang dia. Sebenarnya buah pinggang dan pinggang ini hampir tidak ada kena-mengena, kecuali kedudukan buah pinggang itu memang betul-betul di pinggang. Bila sakit pinggang, tidak semestinya masalah buah pinggang. Dan masalah buah pinggang tidak semestinya ada sakit pinggang. Jadi kena bezakan buah pinggang dan pinggang. Selalunya tidak berkaitan. Pinggang itu lain, buah pinggang itu lain. Itu poin pertama. Pertama sekali kita kena belajar apakah fungsi buah pinggang ini. Oke, fungsi buah pinggang ini ada 3 yang paling utama. Pertama sekali tugasnya adalah mencuci darah, menyaring darah daripada racun dan toksin. Yang pertama, mencuci darah atau membuat saringan kepada darah supaya semua racun-racun dan toksin di dalam darah itu disaring ataupun dicuci keluar. Samalah dengan mereka yang ada water filter di rumah itu, sama ada kowe kah, kuko kah, dan sebagainya. Begitu juga buah pinggang. Dia adalah mesin yang menyaring air, mencuci air, memfilter air di dalam badan kita. Tetapi di dalam badan kita ini, air itu semua berada di dalam salur darah. Jadi kita panggil dia sebagai mencuci darah ataupun menyaring darah, memfilter darah di dalam badan kita. Itu fungsi buah pinggang yang pertama. Fungsi yang kedua, dia menjaga keseimbangan air di dalam badan. Artinya dia akan tentukan berapa banyak air yang disimpan di dalam badan, berapa banyak yang dia kasih keluar, yang dikeluarkan dari badan dalam bentuk kencing. Yang ketiga, dia menghasilkan hormon. Ada sejenis hormon yang dihasilkan oleh buah pinggang dan sangat penting. Nama hormon tersebut adalah erythropoietin. Erythropoietin ini adalah hormon yang bertanggung jawab untuk menghasilkan darah di dalam badan kita. Itulah sebabnya orang yang ada masalah buah pinggang, ada penyakit buah pinggang, dia akan kekurangan darah. Karena hormon itu sudah tidak dihasilkan, maka dia akan pelan-pelan jadi pucat dan kurang darah. Oke, itu 3 fungsi utama buah pinggang. Jadi kalau kita sudah tahu fungsi utama buah pinggang, kita pun akan tahulah apa yang berlaku apabila buah pinggang rusak. Kita ada 3 fungsi utama. Jadi bila buah pinggang rusak, 3 fungsi utama ini juga yang akan terganggu. Artinya bila sudah rusak kita punya mesin yang menyaring darah, menyaring air dalam badan kita, maka bertambahlah racun di dalam badan, bertambahlah toksin di dalam badan. Dan racun ataupun toksin ini yang akan pelan-pelan mulai merusakkan organ-organ lain di dalam badan. Sudahlah buah pinggang rusak, racun di dalam badan tidak dapat disaring keluar, maka racun ini akan merusakkan otak, merusakkan salur darah, merusakkan jantung, merusakkan hati, merusakkan tulang, otot, dan seluruh badan lah. Itu sebabnya orang yang ada penyakit buah pinggang ini pelan-pelan akan ada penyakit lain juga. Karena racun di dalam badan kita yang semakin hari semakin banyak itu menyebabkan datang penyakit lain. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, apabila buah pinggang sudah rusak, maka terganggulah fungsi keseimbangan air di dalam badan. Itulah sebabnya kadang-kadang badan jadi bengkak, kaki jadi bengkak, karena air tidak dapat dikeluarkan dari dalam badan kita, tidak dapat kencing. Dan kadang-kadang air ini akan berkumpul di dalam perut, menyebabkan perut jadi kembung. Kadang-kadang air ini berkumpul di dalam paru-paru, menyebabkan susah mau bernafas, sesak nafas, dan sebagainya. Itu yang berlaku bila buah pinggang sudah rusak, karena air terkumpul di dalam badan, tidak dapat keluar.
Dan yang ketiga, apakah yang akan berlaku apabila buah pinggang rusak? Yalah, yang ketiga adalah penghasilan hormon eritropoietin terganggu menyebabkan kuranglah darah di dalam badan. Sudah saya cakap tadi, bila kurang darah di dalam badan, badan pun jadi pucat, badan jadi lemah, tidak bermaya, tidak bertenaga. Dan bila kurang darah merah, maka darah putih pun akan ikut kurang. Darah putih ini dia melawan jangkitan kuman. Jadi bila sudah kurang darah putih, maka kita pun mudah kena jangkitan kuman, daya tahan badan kita akan mulai lemah. Oke, jadi bila kita sudah tahu itu, kita kena tahu juga apakah puncak utama kerusakan buah pinggang. Oke, yang paling penting adalah penyakit kencing manis dan penyakit darah tinggi. Ini dua, kencing manis dan darah tinggi yang menyebabkan penyakit buah pinggang. 2/3 daripada case penyakit buah pinggang ini disebabkan oleh kencing manis dan darah tinggi. 2/3. Tetapi ramai orang yang masih lagi mencari-cari puncak yang lain. Bila dia tanya dokter, selalunya dia akan bertanya, apa ini obat mengkali yang kasih rusak buah pinggang saya ini? Mungkin ini makanan mengkali yang kasih rusak buah pinggang saya ini, ataupun banyak lagi herbah lah, apalah penyakit ataupun makanan yang dia ambil 10 tahun yang lalu yang dia risau, yang menyebabkan, yang dia tuduh sebagai puncak kepada penyakit buah pinggangnya. Tetapi fakta utama yang dia ada kencing manis, yang dia ada darah tinggi itu dia lupa pula bahwa itulah yang menyebabkan penyakit buah pinggangnya. 2/3 daripada case penyakit buah pinggang yang berlaku di kalangan manusia ini disebabkan oleh penyakit darah tinggi dan kencing manis. Boleh saya katakan, berani saya katakan, siapa yang sudah ada darah tinggi, siapa yang sudah ada kencing manis, kalau ada salah satu daripada penyakit ini, kamu adalah calon penyakit buah pinggang. Jadi jaga kamu punya darah tinggi, jaga kamu punya kencing manis. Usahakan supaya kamu dapat selesaikan kencing manis dan darah tinggi kamu itu sebaik yang mungkin, supaya kamu tidak dapat penyakit buah pinggang. Ingat, siapa yang ada darah tinggi, ada kencing manis, atau ada kedua-duanya, kamu adalah bakal pesakit buah pinggang di masa akan datang. Itu yang pertama. Yang kedua, mungkin penyakit buah pinggang ini disebabkan oleh daya tahan badan yang terganggu, ataupun kita bilang disturbances of immune system. Inilah yang kita ada namanya IgA nephropathy, glomerulonephritiis, macam-macam nama yang fancy, semuanya disebabkan oleh gangguan daya tahan badan. Karena ada komponen-komponen daya tahan badan kita yang tiba-tiba pandai-pandai pergi menyerang buah pinggang kita sendiri. Dia serang buah pinggang kita, maka resaklah buah pinggang. Jadi itu yang menyebabkan buah pinggang tidak dapat berfungsi. Yang ketiga adalah jangkitan kuman lah. Kalau kita balik kena jangkitan kuman, jangkitan pundi kencing, lama-lama dia meribak pergi buah pinggang. Bila sudah kena jangkit buah pinggang, sudah tentu rusaklah buah pinggang. Dan masalah yang sama juga berlaku bila ada masalah mekanikal, kita bilang disebabkan oleh jangkitan kuman tersebut. Air kencing yang sepatutnya tinggal di pundi kencing tiba-tiba naik balik pergi buah pinggang, dia tolak balik pergi kasih tekanan kepada buah pinggang, menyebabkan buah pinggang itu boleh rusak lah. Itu yang puncak kerusakan buah pinggang seterusnya. Yang terakhir, yang keempat adalah masalah yang berlaku sejak lahir lah. Ada manusia yang malangnya nasib tidak berapa bagus, buah pinggang dia memang sudah sedia kala rusak sejak lahir, ataupun buah pinggang dia ada masalah-masalah tertentu, salur darah tidak cukup, salur darah sempit, buah pinggang ada satu saja, buah pinggang ada kita bilang gelembung-gelembung udara menyebabkan dia tidak berfungsi dengan baik. Contohnya polycystic kidney disease. Semua ini menyebabkan buah pinggang itu lagi cepat rusak apabila dia membesar. So itu ada empat puncak utama kerusakan buah pinggang. Tapi kita kena ingat yang paling utama 2/3 case penyakit buah pinggang ini disebabkan oleh
darah tinggi, dan kencing manis. Bahkan masalah yang paling utama ini, bila buah pinggang sudah mulai rusak, pada masa yang sama dia akan menyebabkan kencing manis dan darah tinggi itu bertambah teruk. Kita bilang ini cycle, futile cycle, continuing cycle. Kencing manis, darah tinggi menyebabkan buah pinggang rusak. Buah pinggang rusak menyebabkan kencing manis, darah tinggi bertambah teruk. Kencing manis, darah tinggi bertambah teruk menyebabkan buah pinggang bertambah teruk rusaknya. Jadi berpusing-pusing sajalah. Sebab itu sangat penting mereka yang ada kencing manis, darah tinggi, kawal kencing manis, kawal darah tinggi kamu, karena kamu adalah bakal-bakal penghidap penyakit buah pinggang. No joke, tiada lucu-lucu di sana. Memang itulah faktanya yang perlu kita semua terima. Oke, jadi apakah tanda-tanda orang yang ada penyakit buah pinggang ini? Kalau kau tanya pasal tanda-tanda, memang silap sudah kau punya cara menangani ini masalah. Sebab bila sudah ada tanda-tanda, selalunya terlambat sudah. Jangan tunggu ada tanda-tanda. Kalau kamu ada risiko-risiko dia seperti kencing manis, darah tinggi, kawal dari sekarang kencing manis, darah tinggi itu jangan sampai ada tanda mau jadi penyakit buah pinggang baru berhabis mau berobat. Jangan tunggu tanda-tanda. Ada tanda-tanda itu kamu Google saja, senang cari, tapi nasihat saya jangan tunggu tanda-tanda. Kalau boleh buat pemeriksaan medical check up, kita bilang pemeriksaan darah setiap tahun untuk melihat fungsi buah pinggang. Mereka yang berumur 40 tahun ke atas, cek buah pinggang kamu setiap tahun melalui pemeriksaan darah dan air kencing. Mereka yang ada kencing manis dan darah tinggi, lagi bagus kalau cek setiap 6 bulan. Kau punya fungsi buah pinggang melalui pemeriksaan darah dan air kencing. Jangan tunggu tanda-tanda. Oke, rawatan. Apakah rawatan penyakit buah pinggang ini? Malangnya tidak ada rawatan, bosku. Sangat sedih. Penyakit buah pinggang tidak ada rawatan. Apa yang kita panggil sebagai rawatan itu sebenarnya hanya untuk melambatkan proses kerusakan buah pinggang itu saja. Dan apa yang kita bilang rawat itu sebenarnya bukan buah pinggang yang kita rawat, tapi kita rawat kepada puncak-puncak dia. Mungkin kita rawat darah tinggi, kita rawat kencing manis supaya dia tidak bertambah merusakkan itu buah pinggang. Mungkin kita rawat itu imun sistem yang terganggu supaya dia tidak bertambah merusakkan buah pinggang itu juga. Mungkin kita rawat kuman, jangkitan kuman, kita buat pembedahan untuk memperbaiki masalah mekanikal dia pun dengan tujuan untuk memperbaiki fungsi buah pinggang. Jadi, kalau tiada rawatan, apalah yang perlu dibuat? Selalunya apa yang kita buat adalah kita ganti fungsi buah pinggang tersebut. Nah, ganti ini bukan rawatan, sebab apa yang berlaku sebenarnya kita ambil satu sistem lagi lain untuk mengganti buah pinggang tersebut. Nah, seperti Kowe atau Kuko punya water filter, kalau rusak dia punya filter, selalunya bukan kita rawat itu filter, tapi kita ganti. Nah, kita ganti filter baru supaya dia dapat berfungsi dengan bagus. Bukan kita ganti mesin itu, kita ganti filter itu kan. Sama juga buah pinggang, kita akan ganti buah pinggang itu. Malangnya kita tidak boleh ganti filter buah pinggang, kita kena ganti buah pinggang itu terus. Ada dua cara mau ganti. Satu, sama ada kita ganti guna mesin. Nah, itu yang dipanggil dialisis. Artinya kita ambil darah keluar dari badan kau, kita cuci di mesin dialisis atau cara-cara dialisis lain. Lepas itu darah itu kita kasih masuk balik di dalam badan. Itulah namanya ganti fungsi buah pinggang. Nah, dialisis ini ada yang ada guna mesin, ada yang ada guna kau punya perut sendiri, ada guna bermacam-macam cara lain, tapi dia punya prinsip sama juga. Kita telah mengganti fungsi buah pinggang itu dengan satu cara yang lain, sama ada guna badan kau sendiri ataupun guna mesin. Itu dipanggil dialisis. Satu lagi cara mengganti buah pinggang adalah ialah kita ganti dia betul-betul dengan buah pinggang baru. Ini yang kita bilang sebagai kidney transplant ataupun penggantian buah pinggang. Kita perlu ada pendermah buah pinggang lah sebelum kita ganti kita punya buah pinggang.
Yang sebenarnya bukan rawatan pun, yang kita buat adalah kita ganti buah pinggang kita dengan cara lain untuk mau kasih bersih darah. Sebab itulah yang sangat penting dalam isu penyakit buah pinggang ini adalah pencegahan. Pencegahan itu sangat penting. Kalau kita ada darah tinggi, kita ada kencing manis, sangat penting untuk mengawal kedua-duanya. Kalau kita belum ada darah tinggi dan belum ada kencing manis, sangat penting untuk mencegah supaya kita tidak kena kencing manis dan darah tinggi. Kalau kita kena kencing manis, kita kena darah tinggi, kita adalah bakal pesakit buah pinggang.